බෝධි පූජාව. අප මහා තථාගතයන්ට ලෝතුරා බුද්ධත්වයේ සඳහා සෙවණ දුන් ඒ උතුම් ඇසතු බෝධි වෘක්ෂය පුරා සත්දිනක් මුළුල්ලේ උන්වහන්සේගේ අනිමිස ලෝචනයෙන්ද පුද ලද සේක. නිසි පිළිවෙත් පරිදි සිදු කරන බෝධි පූජාව තුළින් ලෙඩ දුක්, කරදර, චිත්ත පීඩා සියල්ල දුරු වී සතුට, සැනසීම, සෞභාග්‍යයම උදා වන්නේය. අපද ඒ උතුම් බෝධි පූජාවෙන් ඵල ලබමු. බෝ සමිඳුනේ වඳිනෙමි මම සිරස නමා. බෝපත් පෑ ගුණා නම් මට වෙන්න සමා. සෙවණ දුන්න සමිඳුට කොළ අතුද නමා. වඳිනෙමි උතුම් ගුණ සිහි කර සිරස නමා. සම්බුදු සමිඳුගෙන් පුද ලැබූ බෝ රජුනේ, බුදු සිසිලසක් දැනෙනවා මට ඔබ සෙවණේ. දෝත පුරා මල් තබමින් මල් අසුනේ පතමි නිවන් මම බෝ රජුගේ සෙවණේ. සිලිසිලි හඬ ඇසෙන විට බෝ සෙවණ මට ගෙන දෙයි සිසිල සහනය මගේ අපලයට. සිටිනා විටදී බෝ සමිඳුගේ සෙවණ යට මගේ දුක් නිවෙයි ලැබෙමින් සමිඳුගේ පිහිට. බෝධියේ වැඩම ඉන්නා හැම දෙවියන්ට 33 කෝටියක් දෙවියන්ගේ නමට. ඇසට නොපෙනෙනා පෙනෙනා දෙවියනට පතනෙමි මේ පින් බලයෙන් මතු බුදුවන්ට. දෙවියන් බඹුන් වඳිනා පුදනා බෝධි කොපමණ වැඳුම් පිදුවත් මගේ සිතට මදි. දැල්වූ පහන් ආලෝකය සිතෙහි රැඳී බුදු හිමි පෙනේවා දෙනෙතට බෝමැඩදී. බෝපත් පවන් සිලි සිලි හඬ ඇසෙන විට මට සිහි වෙන්නේ බෝ සමිඳුන්ගේ සතුට. ඉඳවැලි තලාවේ බෝමැඩ සෙවණ යට තෙල් මල් පුදා වඳිනෙමි බෝ සමිඳුන්ට. වෙහෙරෙන් විහාරෙන් දම් හඬ පැතිරේවා. සැනසුම් මිහිරි හඬ සවනට යොමු වේවා. මාරක අපල දුක් කරදර දුරු වේවා. මේ පින් බලෙන් ඔබ සැමටම සෙත් වේවා. බෝධි මළුවේ අඳුර පලවා සිතේ සැදැහෙන් පහන් දල්වා දොහොත් මුදුනේ තබා නමදිමු උතුම් ජයසිරි බෝධි රාජා. සිසිල් සුළඟට සුවඳ ගල්වා කපුරු දුම්මල සඳුන් නල්වා දොහොත් මුදුනේ තබා නමදිමු උතුම් ජයසිරි බෝධි රාජා. දීප පූජා ධූප පූජා සිසිල් පැන් සහ කුසුම් පූජා කරමු මහා බෝ රජුට පූජා වඳිමු ජයසිරි බෝධි රාජා. සියලු පැතුම් සපලවන්ට ඇස් වහා කට වහා ඇරෙන්ට සාදු සාදු අපිත් වඳිමු ජයසිරි මහා බෝ රජුන්ට. මග තොට අනතුරු නොවන්ට අනවින බන්ධන කැපෙන්ට සාදු සාදු අපිත් වඳිමු ජයසිරි මහා බෝ රජුන්ට. අප ඇති කළ මව්පියන්ට නිතර නිතර පින් ලැබෙන්ට සාදු සාදු අපිත් වඳිමු ජයසිරි මහා බෝ රජුන්ට. මග පෙන්වූ ගුරුවරුන්ට සසරෙදී මතු පින් ලැබෙන්ට සාදු සාදු අපිත් වඳිමු ජයසිරි මහා බෝ රජුන්ට. සසර දුකින් එතෙර වන්ට අජරාමර සැප ලැබෙන්ට සාදු සාදු අපිත් වඳිමු ජයසිරි මහා බෝ රජුන්ට. රන්වන් පාටින් දළුලන බෝධිය නිරුවරුවන. Gautama මුනිඳුන් පිටදුන් බෝධිය අපිත් වඳිමු ජය සිරි මහා බෝධිය. වජිරාසන මත හිමි වැඩ වුන්නේ බෝ මුල සෙවණේ හිමි වැඩ වුන්නේ. කෙලෙසුන් ජයගෙන හිමි වැඩ වුන්නේ නමදිමු සිරි මහා බෝ සමිඳුන්නේ. සඳ රැස් දහරින් බැබලෙන බෝධිය වනමල් සුවඳින් නැහැවෙන බෝධිය බුදු රැස් දහරින් නැහැවුන බෝධිය අපිත් වඳිමු ජය සිරි මහා බෝධිය. සෙත සැනසුම සැමටම දෙන බෝධිය දුක පිරි හදවත් සනසන බෝධිය ලංකර සැනසුම ලැබ දෙන බෝධිය වඳිමි උතුම් ජය සිරි මහා බෝධිය. දෙව්ලොව දෙවියන් පුද කළ බෝධිය නාලොව සතියක් පුද ලද බෝධිය දෙනෝ දහස් දෙන වඳිනා බෝධිය වඳිමි උතුම් ජය සිරි මහා බෝධිය. අනුරපුරේ වැඩ හිඳිනා බෝධිය රන් වැට අතරින් පෙනෙනා බෝධිය සඟමිත් තෙරණිය ගෙන වැඩි බෝධිය වඳිමි උතුම් ජය සිරි මහා බෝධිය. කුසතන අටමිට පුද ලද බෝධිය තුදුස්රියන් ආසන මැවූ බෝධිය වසවත් මරබල බිඳලූ බෝධිය වඳිමි උතුම් ජය සිරි මහා බෝධිය. දුටුවන්ගේ නෙත් පිනවන බෝධිය ඇසුවන්ගේ සිත් සනසන බෝධිය ගෞතම මුනිඳුන් පිටදුන් බෝධිය සාදු වඳිමු ජය සිරි මහා බෝධිය. මැද්ද දේසේ ඉර්දියෙන් වැඩි සිද්ධ සිරි මහා බෝධි ස්වාමිනී, අනුරපුර නුවරටත් වැඩලා ගුවන් සක්මන් කළයි ස්වාමිනී. පොළොව මිහිකත දිවැස් බලලා රනින් පලසක් මවා පෑමිනි. නොදැන කළ පව් ගෙවා වඳිනට ආමිසිරි මහා බෝධි ස්වාමිනී. අනුත්තර පුරිසාදි ගුණයෙන් පුද ලැබූ දෙව් බඹු විසින් සුගත් මුනි සිරිපා කමල් යුග අනද හිමි නෑ වූ ලෙසින් දොහොත් මුදුනේ තබා වඳිමින් සුවඳ පැන් ඉස සිසිලසින් අපිත් නගවමු අපේ සිරිමහා බෝරජානන් සන්තොසින්. මද සුළඟට ලෙලදෙන බෝපත් සෙවණේ ඉඳගෙන කියමි මට පිහිටක් වන ලෙසිනේ. මහමෙවුනා උයනේ රෝපිත බෝරජුනේ මට සිසිලසක් ගෙන දෙයි මේ බෝ සෙවණේ. තුන් සූත්‍ර දේශනාව. දහසක් බුදුන් බුදුවන හිමිදිරි උදෑසන සිට අප මහා කාරුණිකයාණන් වහන්සේගේ උතුම් ගුණ සිහි කළ අප උන්වහන්සේගේ ශ්‍රී මුඛයෙන් දේශනා කළ වදාළ ආරක්ෂක පිරිත් දේශනා ශ්‍රවණය කළෙමු. අප දැන් ශ්‍රවණය කිරීමට සූදානම් වන්නේ අප මහා බුදුරජාණන් වහන්සේ විසින් දේශනා කළ වදාළ උතුම් තුන් සූත්‍ර දේශනාවයි. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. anuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Anappakumbhe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ana ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. භාග්‍යවත් සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ මහා වන නම් ශාක්‍යයන්ගේ උයනේදී පොළෝ තලයෙහි පටන් සක්වළ මුව විට දක්වා අකනිටා බඹලොව තෙක් රැස්ව සිටි දසදහසක් සක්වළ දෙව් බඹුන් සතුටු කිරීම අරභයා මෙම මහා සමය සුතුර දේශනා කළ සේක. සාධු, සාධු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittamattamano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyaṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahu. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho taṃ pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho taṃ pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuḍo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnighaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āguṃ pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āguṃ pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āguṃ nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāsayā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesaṃ nāmāni. Abhayaṃ tadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamagaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, Sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, uppanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmuṃ passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi, sāvakā te janesutāti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. නිවැරදි ස්වර භාවිතයෙන් සජ්ජායනා කෙරෙන ආටානාටිය සූත්‍රයට මෙතැන් සිට සවන් දෙමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṇ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbhaṇ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma guttaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appanigghosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā ṭhānaṭṭhiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavano mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janāpi suṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato gacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa coggaccamānassa saṃvarepi nirujjhati. Yassa cuggate suriye divasoti pavuccati, rahadopi tatta gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tatta jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho iti nāma so, ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātinoluddhā corānekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati Virūḷho iti nāma so. Ramatīnañca gītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutanne-taṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā. Yassa choggacchamaṇassa divasopi nirujjhati. Yassa choggate suriye saṃvareti pauccati. Rahadopi tata gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati Virūpakkho iti nāma so. Ramatīnañca gītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Yena uttarakurū brahmā mahānīro sudassano, manussā tattha jāyanti amamāpariggahā. Na te bījaṃ pavapanti na piniyanti naṅgalā, akaṭṭhapākhimaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ atusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, tuṇḍikīre pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūvitvā sabbā disā anupariyanti, pacārā tassa rājino. Hatthiñāṇaṃ assañāṇaṃ dibbañāṇaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādāsīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā, nāṭapuriyā parakusitnāṭā. Uttarena kapivanto janoghamaparena ca, navanavatiyo ambaraambaravatiyo, āḷakamandā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārisa mahārājassa visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vessanoti pauccati. Paccesanto pakāsenti tatolā tattalā tatotalā, ojasi tejasi tatojasi suro rājā riṭṭho nemi. Rahadopi tatta dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti. Sabhāpi tatta bhagolavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha niccapallarukkha nānābījaganayuttā, mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vaggubhi, jīvaṃ jīvakasaddetta athoṭṭavacittakā, kukkuttakā kuḷīrakā vane pokkarasātakā, sukasālikasaddetta daṇḍamāṇavakāni ca, sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano, yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nāccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmā ti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā mārisa aṭṭhānaṭi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ aṭṭhānaṭi ārakkhā suggahitā bhavissati samantā pariyāputā. Tañce amanusso. Yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotakോ vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotakో vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisa amanusso labheyya, gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya, āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya, yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā anaveyyampinaṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā sattadhā pissamuddaṃ pāleyyuṃ. Santi mārisa amanussā caṇḍaruddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño māgadhassa vijite corā, teneva rañño māgadhassa ādiyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa Santīhi amanussā caṇḍaruddhārabhasā. Teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhaputako vā yakkhaputikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhaparissajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputako vā gandhabbaputikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbaparissajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputako vā kumbhaṇḍaputikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍaparissajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgaputako vā nāgaputikā vā nāgamahāmatto vā nāgaparissajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Sātāgiro hemavanto puṇṇako karatiyo guḷho. Sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo. Gopālo suppagedo ca girinetti ca mandiyo. Pañcāla caṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadīmukho. Maṇimānicaro dīgho atosirissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbhaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti. Ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati. Ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā Mārīsa aṭṭhānaṭṭhi ārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ Mārīsa gacchāma. Bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassadāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāhiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāhiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tathevantaraddhāhiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tathevantaraddhāhiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tathevantaraddhāhiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tathevantaraddhāhiṃsūti. Etena saccavajjena sotthi sotthi te hotu sabbadā. පින්සාර හිත ළඟ බෝපතක සිලිසිලිය. ජලනන්දන පිරිත. ඔබේ නිවසට, ව්‍යාපාරික ස්ථානයට, සෙත, සෞභාග්‍ය, සතුට උදා වී දියුණුව ළඟා කර ගැනීමට මෙම අනර්ඝ ජලනන්දන පිරිත හේතු වාසනා වනු ඇත. Catuvisati buddhoti, yo bhavissati uttamaṃ. Pāramībalayuttehi jalanandanamuttamaṃ. Anomānī jalaṃ tīre uttamaṃ pattacīvare. Pāramī te jalaṃ hoti sarvabandhanachedanaṃ. Ānandoti mahātheraṃ uttamaṃ dhammabhaṇḍakaṃ. Yena bhikkhu mahātheraṃ sayane bandhanavidhvaṃsanaṃ. Iti srī lokabuddhehi yena dhammānubhāvato. Yantramantraharaṃ katvā vināsaṃ buddhānubhāvato. Munindo hoti namo buddhaṃ mārasenā pabhijjati. Dasakoṭisahassāni sarvabandhanachedanaṃ. Pāramitā guṇā honti so bhavissati uttamaṃ. Anekajāti saṃsāraṃ sahassaṃ dhammānubhāvato. Sayāno vā sahassāni uttamaṃ guṇapuggalaṃ. Asītiṃ yena sabbepi sabbasiddhi bhavantu te. Asītiṃ dasatejena sarvabhayavināsanaṃ. Sarvarogavinassantu sarvabandhanachedanaṃ. Yakkhabhūtapisācātma sabbaggahadosavināsanaṃ. Namostu te buddharāja sarvadosavināsanaṃ.